I know how you people operate and that you are not loyal in the business. You are greedy. Where is my money? And please don't tell me that you were robbed, because I'm going to kill you all. Tell them that I, Chair, gave you the money and the powers to operate in that taxi. Is that clear? Bungena-ke nje uyeke ube ungixelela into enye okokoko. Unika iganina bendongena phaa ngaphakathi qha. Jonga sundixele ngobubhanxa bomthetho apha. Bubomi bam obusiriska ngabo apha. Kachi, so I will kill your family in front of you if you don't cooperate. Kuseyingakanani ngomfethu? Kunini lindile apha? Kuthe kwagqitha i-hour yonke. Kaloku nam ndixakekile. Usithi uzayidinga nile information? Nangomso ndiyayidinga. Sure. Yabona if uba wenza yonke into grand, sakugcwalisela idowe grand nawe. Sure. Utata akaziwa and umama is no more. Kabuhlungu ke zendaba kungekho. Bendike ndayibona mani into yokumila kunje ezindabeni izolo. Ingaba utatakho ngulo uyikhansila uKenneth? Lo uyiprincipal e-East London High? And my life is going bad.